Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Vandredi le 21 Mars 2025. Annou vwar ki annan dan nouvel tanto. Dan bilten tanto, vwar se Carlos Payet ki ranport Lakoup Prezidan konman meyer etidyan Lakademi Letid pour Biznes. Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman i regroup kontrakter lo en baz volonter pour netway obor lakot Beau Vallon. Bann zenn kot Lakademi Maritim pe ganny sansibilize pour kontribye pour zot benefisye atraver en pansyon retret. Serten paran ki annan zanfan avek kondisyon Down syndrome in kapab detann dan en aktivite ki Departman Lafanmir in organize ozordi. Etidyan primer dan klib Frankofoni i vizit lekspozisyon lo diferan travay e aktivite ki'n fer pandan lannen 2024. 195 etidyan Lakademi Letid Biznes, group 2022 a 2024, in resevwar zot sertifika e diplonm. Parmi sa 195, 146 in konplet zot letid avek sikse dan kat progranm. Sa bann etidyan in swiv kour dan kontabilite, ladministrasyon biznes, parmi lezot ankor. Se Carlos Payet ki'n ranport Lakoup Prezidan. Sete Prezidan Larepiblik li menm, Wavel Ramkalawan, ki ti prezant Carlos avek son pri. Ti osi annan pri pour bann ki'n sorti meyer dan sak sa bann kour. Osi kot sa seremoni, ti annan Premye Dam Linda Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin, Minis pour Lafanmir, Spor e Lazenes Marie-Céline Zialor e bann paran parmi lezot envite. Pour annan plis detay lo sa graduation dan nou bilten demen swar. Biro Prezidan in anons lapwentman nouvo bord Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, e nouvo bord Lotorite Airport. Wilfred Foctavi reganny apwente Chairman Board SCAA. Sherine Francis i ganny apwente konman Vice Chairman. Lezot manm Lotorite Airport i Sophie Bell, Afzal Dayes, Jules Sinon, Yannick Roucou, Gérard Sikobo, Amélie Nourrice e Ronnie Desaubin. SCAA ti separe avek loperasyon airport an Oktob 2021. SCAA i responsab reglemantasyon lavyasyon sivil, sirveyans pour sekirite e loperasyon lavyasyon sivil dan nou zirisdiksyon. Tanka nouvo bord Lotorite Airport, li pou dirize par Wendy Zialor konman chairman par enterim. Lezot manm bord i Noella Brioche, Véronique Nibouret, Kelly Naidoo, Estelle Alexis, Colin Adrienne, Philippa Samson e Valerie Boussetto. Lotorite Airport li i donn servis pour navigasyon aeryen, servis tenny dife ek sovtaz, sekirite e byennet pour bann pasaze. En group kontrakter in ede pour rann lanvironnman pli agreab obor lakot Beau Vallon. Zot in retir bann debri ki'n akimile en pe partou. Se Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, ki'n organiz sa netwayaz. Sa bann kontrakter in fer sa volonterman. Sa i en pe bann salte ki'n ganny anmase obor lakot Beau Vallon, ki enn bann landrwa touristik lo Mahé. Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, in regroup sis kontrakter lo en baz volonter pour netway obor lakot. Parmi bann lezot salte ki'n ganny anmase obor lans, i boutey plastik ek labou koko. Zofisye Sinyor Zesyon Salte Junior Morel i soulinyen akoz zot in mobilize pour retir sa bann salte. Vi ki Beau Vallon i en landrwa touristik, nou'n vwar ki annan bokou salte obor lakot. E nou lenspekter, ler nou pase, nou war pour dir i annan bann salte ki an ekse lo bor lakot, nou fer rapor biro e nou demann lotorizasyon pour nou netwaye e tir sa bann salte. Eski i annan kontrakter ki netway semen avek lans? Eski sa i pa form par zot louvraz? Pa tou sa salte ki nou war obor semen ki tonm dan metraz nou kontrakter ki nou, nou donn zot pour netwaye. Laplipar nou konsider zot konman bann illegal dumping, vander koko i vann, apre zot dispoz tou zot bann koko, bann lapo koko a la trenn obor lans. E sa i vin en konsern, vi ki i atrakte lera e osi moustik. Kontrakter Brian Monti i swete ki lakimilasyon salte obor lakot Beau Vallon pa repete. Mon swete ki i pou annan monitoring par lazans, osi par lafors ki sa bann keksoz i pa ganny repete. Akoz i koute pour tire. Gouvernman i ekoute, msye. Mon dakor, gouvernman i pey kontrakter pour travay, me selman i annan bann keksoz ki an deor nou kontrol, ki an deor nou scope, nou pa kapab fer. Malgre bokou zefor pour asire ki Sesel i reste prop, prenon kont ki nou lekonomi i depan lo lendistri touristik, piblik i ankor pe zet salte partou. Manmzel Morel i ankouraz manm piblik pour met zot salte dan bin. LWMA i fer provizyon bin pour tou distrik. Servi bin ki nou met a zot dispozisyon byen pour nou kapab evit illegal dumping dan distrik. Akoz sirtou dan rezyon nor, i annan bokou illegal dumping ki nou pe war. Netwayaz parey i ekspekte ganny fer dan distrik Bel Ombre semenn prosenn e kontinyen Glacis e Anse Etoile tre byento. Bann zenn kot lekol maritim in ganny sansibilize pour kontribye dan zot pansyon retret ler zot konmans travay. Sa i apre ki Fon Pansyon ek departman ki enplike dan lapes in fer en sesyon formasyon avek zot. Sa sesyon formasyon ti fer bomaten dan lasal Lakademi Maritim. De trwa mwan pase, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti sizere ki peser i kapab kontribye pour resevwar en pansyon letan zot pran zot retret. E la, minister ki responsab pour lapes, Lotorite Lapes e Fon Pansyon in rankontre bann etidyan kot Lakademi Maritim pour edik zot lo lenportans pour prepar zot pour kontribye dan fon pansyon ki pou benefisye zot pli tar. Sa rankont i met lanfaz lo nesesite pour met en pti larzan de kote, an dot mo, zot savings, e anmenmtan permet annan lavenir prometan. Darrell Bristol, zofisye kominikasyon kot Fon Pansyon, i koz en pe plis lo sa progranm. Sa scheme i pe donn lavantaz bann dimoun ki nou apel bann fishers, ki pe ganny en saler lo minimum wage, pour zot antre lo sa scheme, fer zot kontribisyon, e zot kontribisyon, the employer share, i ganny match par sa scheme ki pe ganny entrodwir. Sa ki fer, i tant pour ankouraz plis bann dimoun pour kontribye, pour fer sir ki letan zot ariv letan pour ganny zot pansyon, zot kapab kalifye pour en pansyon. Bokou bann peser ozordi, zot pa'n zanmen kontribye zot. So, zot war dan en sitiasyon ki zot pa pe kapab ganny benefis ozordi. So, ek sa sesyon ki nou pe fer ozordi la, nou pe anmenn sa ledikasyon a la baz. Konsiltan kot Departman Lekonomi Ble, Philippe Michaud, i koz lo lenportans sa progranm. Mon krwar i enportan ki bann etidyan, ki bann fitir peser ou anplwaye dan sekter lapes, zot konnen ki sa scheme i konsiste, e pour osi donn zot en lankourazman. E anmenmtan, zot osi, zot kapab eksplik sa zot paran, si zot paran i dan sekter lapes. Donk, mon krwar i annan en gran lavantaz. Mon krwar i enportan ki zenn peser, ou dimoun ki konmans lapes, i konmans fer zot kontribisyon boner, ou konnen, olye esper tro tar. Akoz i annan, menm nou'n al en kantite landrwa, e nou'n war i annan bokou peser ki zot dir, be la nou'n vye en pe tar, ou konnen. Donk, si zot konmans boner, zot pou ganny plis, byensir. Anouchka Payet, en etidyan Lakademi Maritim, li, i dir ki sa sesyon pe ed li plis e ki in pare pour pran sa karyer lapes. Mon war sa sesyon i edan, akoz si demen mwan, konman en dimoun ki'n swazir sekter lapes, i ti a kontan annan en bato, mon kapab annan sa pension fund parey sa ki zot dir, sa kriter ki zot dir fek konmans kree, ki kapab ed mwan letan mon pou retire. Kekfwa parey in dir, byen boner, akoz parey soley lo lanmer i ete, so i kapab ed mwan pour tenir mwan, oubyen tenir mon fanmir osi. Mon ti a kontan vin en dimoun ki annan mon prop bato e anploy mon prop dimoun osi pour travay ek mwan. So, mon krwar Fon Pansyon in donn mwan en bon lide ki mannyer mon pou fer pour mon kapab fer mon bann dimoun ki travay ek mwan pour ganny pansyon zot osi demen. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble ansanm avek bann partener pe demann bann peser pour pa tarde fer sa pa, konman i ankor boner pour fer sa kontribisyon. Departman Lafanmir in organiz en pti aktivite spesyal ozordi pour komemor lazournen Down Syndrome ki ti fer kot Sant Formasyon Vokasyonnel Anse Nord 2. Envite spesyal kot sa aktivite ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, ti osi annan serten o zofisye dan Departman Lafanmir, osi byen ki manm Fondasyon To You and Me. Down syndrome i en kondisyon kot en dimoun i annan en kopi an plis lo kromozonm 21. Bann kromozonm i bann pti pake bann gene dan bann selil lekor ki determinen ki mannyer lekor i formen e fonksyonnen. Ler baba pe grandi, sa kromozonm an plis i sanz lafason ki son lekor e laservel i devlope. Sa i kapab koz bann defi fizik e mantal. Bann dimoun avek Down syndrome i souvan annan bann defi devlopman, tel ki zot pli dousman pour aprann koze ki lezot zanfan. Bann siny fizik Down syndrome i normalman prezan ler nesans e i vin pli aparan mezir ki baba i grandi. Zot kapab enkli bann karakteristik figir, tel ki en figir plat e en lalang ki annan tandans sorti dan labous, parmi lezot. Isi Sesel, i osi annan dimoun ki annan sa kondisyon, e pour komemor lazournen Down syndrome, Departman Lafanmir in organiz aktivite detant pour bann paran avek zot zanfan. Me and You Foundation i en lasosyasyon ki travay tre pros avek dimoun ki annan sa kondisyon, e serten zot manm ti prezan pour sa aktivite. I demann bokou, parey mon dir, selman mon ti a kontan ki vi nou la, nou konnen pour dir keksoz pa fasil dan lavi, nou bezwen nou tou met lanmen pour nou ariv ansanm, san ki nou menm nou, nou pa pou ariv lwen si napa personn ki donn lanmen. Sa bann marmay i bezwen nou, sa bann marmay i vilnerab, me zot talante dan zot menm. Pour zot arive fer li, si napa nou ki met lanmen ansanm. Sekreter prensipal pour Departman Lafanmir, Mike Morel, i dir ki sa departman i donn son langazman pour donn valer bann zanfan avek Down syndrome e bann dimoun e lorganizasyon ki travay avek zot. Zot merit bokou lanmour e zot merit bokou respe. Anmenmtan, nou bezwen donn zot bann loportinite ki zot kapab ariv kot zot anvi arive. I nou responsabilite, bann leaders, bann paran, pour nou fer sir ki drwa sa bann zanfan i ganny respekte a tou moman. E nou fer sir ki zot ganny trete avek kindness, avek zantiyes toultan. I osi enportan, parey mon'n dir, pour rekonnet sa bann dimoun ki sanses zot pe travay avek bann zanfan, avek bann adilt ki annan Down syndrome. Souvandfwa, petet zot bann aksyon i ganny fer kot dimoun pa vwar, me se bann zanfan ki ganny touse avek zot aksyon, e mwan ozordi mon pou dir zot mersi de lapar sa bann zanfan. Envite spesyal kot sa aktivite ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, ki ti prezant sak paran ki ti la prezan avek en hamper pour rekonnet zot devouman ver zot zanfan ki pe viv avek sa kondisyon. Zofisye prensipal pour devlopman progranm dan Divizyon Dimoun Aze, Dimoun avek Dezabilite, Marco Jerry, i dir ki apard selebre sa lazournen tou le lannen, zot annan ankor bokou servis ki zot ofer pour bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon e osi bann ki pe viv avek lezot dezabilite. Nou annan sa fon pour bann Disabled Trust Fund, ki bann dimoun dezabilite li menm i kapab vin devan pour demann sa lasistans. Si zot bezwen okenn keksoz, lekipman medikal, ouswa okenn adaptive aids ki pou amelyor zot kondisyon e fer zot vin endepandan, avek sipor lasante, avek bann dokiman neseser, zot kapab ganny bann lekipman ki gouvernman atraver sa fon i peye e zot pa bezwen vann sa larzan. Nou osi annan bann bis SPTC travel card ki bann zanfan Down syndrome ouswa bann adilt avek en dezabilite i gannyen. Osi, konman parti sa aktivite, serten sa bann zanfan ti ansanm avek Premyer Dam Linda koup en gato pour komemor sa lazournen. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ansanm avek Lafors Defans in aksepte bann donasyon ki pou al Madagaskar. Monsenyer Alain Harel in dekrir sa donasyon konman en moman partaz la ki legliz pe viv dan sa moman Karem. In osi remersye lekip Caritas dan zot misyon. Sa bann komodite pou kit Sesel le 10 Avril pour Madagaskar. Dan lasal Peti Seminer, lo bann latab ti plizyer kes ranpli avek plizyer prodwi, tel ki delwil, dile, bwat ton, parmi plizyer lezot komodite de baz. Se bann parwasyen e lezot dimoun ki'n fer donasyon. Responsab dyosez Victoria, Alain Harel, ti remet en boutey delwil konman sa zes senbolik avek Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie May Esparon, e Dyak Louis Agatine. Monsenyer in remersye zot pour sa travay ki zot in fer. Nou byen kontan, an solidarite avek nou bann frer malgash, de viv se partaz. Me kan en frer i travers difikilte, li osi enportan ki nou vin solider avek zot. Se pa konmsi, par pitye, non, se en partaz de solidarite. E nou remersye osi tou la diaspora malgash ki travay isi, osi bann pret ki travay isi, bann relizyez ki travay isi. De son kote, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i dir ki sa i trwazyenm don ki zot in fer anver Madagaskar. Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz i dir ki personn pa zanmen konn sitiasyon lavi ki sanze. Mon konnen i annan lezot pei dan larezyon ki dan bezwen, me selman konpare avek Madagaskar, nou konnen sitiasyon i en pti pe pli difisil akoz sak fwa zot fini pe esey rekipere avek en sitiasyon siklonn, lasesres, zot ganny tape ankor. E alors, okenn soutyen ki sa pep i bezwen, byensir, konman pei Losean Endyen, konman en imen, i enportan ki nou tou nou fer en kontribisyon. E annan de ler i pli tousan letan ou war en dimoun i vini ki deza li menm li dan bezwen, i napa, ou war bann endividi ki pe vini avek zot pti sak pe vin anmenn bann kontribisyon. I pa vedir ki nou pa apresye letan bann dimoun, bann gro biznes i anmennen, me selman i tousan letan ou war en dimoun ki li i napa li osi, me selman in vini avek son pti pake diri, son pti boutey delwil pour li vin fer bann kontribisyon. I pa'n difisil pour nou zwenn avek SDF e la avek Caritas Legliz pour nou kapab anmenn sa bann soutyen ki neseser. Se pa premye fwa ki Caritas Sesel in ede. Sa i pour Majunga, Madagaskar, me plizyer fwa nou'n ede osi dan dot pei, dan lezot larezyon. Par egzanp, nou'n kontribye avek de larzan, nou'n kolekte laksyon de karem. E akoz nou konnen ki avan, lezot pei in ed nou. E donk, sa zenerozite ki bann Seselwa i annan i vreman valere. E sa, mon trouv sa i enportan. E bann Seselwa i tre sansib lo la. E kan nou'n lans sa demann la, zot in reponn vreman. SDF, an kolaborasyon avek Lakrwa Rouz, an kolaborasyon avek Caritas, nou pa pe al flot sa drapo Caritas, Lakrwa Rouz. Nou pe al flot drapo Seselwa. Savedir, nou Seselwa, nou santi i annan en bezwen, etan done ki nou pe al laba, nou pa pe al en bato vid, e vwala, parey nou'n tande, nou fer en zes de solidarite, en zes damour, sirtou pandan sa moman ki nou pe viv sa tan for ki Legliz i donn nou, kot nou dir aksyon de karem. Sa bann komodite pou kit Sesel le 10 Avril lo bato Lafors Defans Asaya Demala. Madagaskar i pei Losean Endyen ki souvan ganny tape avek siklonn. Se siklonn Ude ki ti tap rezyon Sidwas e en gran mazorite zot bann plantasyon e lenfrastriktir in andomaze. Push the Limit i tit sa liv ki Frederick Ladouceur d'Espeville in prezant avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Msye Ladouceur d'Espeville i dir ki dan sa liv, zot pe retras mesaz ki zot in fer pandan son parkour ansanm avek son lekip. Le 11 Novanm 2023, i ti fer letour Mahé dan en kayak pour anmas larzan pour son bann proze saritab. Ti avek lazwa ki Vis Prezidan Ahmed Afif ti aksepte en kopi sa liv Push the Limit avek Frederick Ladouceur d'Espeville ki en atlet kayak. Ladouceur d'Espeville ki annan 53 an, ti an 2023 fer letour Mahé dan en kayak. En parkour ki ti konmans kot Marine Charter e fini menm landrwa. La, Msye Afif in felisit li pour sa zefor, malgre bokou difikilte ki in fer fas avek dan son parkour. Pa en keksoz fasil dan 24 er. E ler mon ti vwar ou lo start line, pros minwi, dan sa fernwar pour sorti Marine Charter pour konmans desann dan sid pour al fer letour, mon dir, ben, sa boug i annan en pe kouraz. Prezan, mon krwar tou dimoun ki pe get ou, i ganny en lenspirasyon avek sa. Akoz ou'n fer keksoz ki bokou dimoun pa'n zanmen mazinen i posib, menm ki ou laz, ou nepli 20 an. E ou'n konmans avek en determinasyon, plan sa. Mon sir ou'n fer en bon pe lannen refleksyon avek en bon pe mwan preparasyon. So, ankor i montre determinasyon, lanvi pour fer en keksoz, zour ou anvi fer en keksoz, ou fer li, e ou prouve pour dir napa nanryen ki vin en baryer, konmdir ou menm, napa limit. E si i annan, push the limit. Frédéric Ladouceur d'Espeville ki en Digwa, i dir ki sa liv i en travay lekip. Se administrater kanpanny Push the Limit, Priscilla Payet, ki'n travay lo sa liv. Dan sa liv i konpri tou bann lenformasyon, bann portre, ki mannyer sa aktivite li menm in ganny deroule, bann dimoun ki'n sponsor aktivite, ki kantite larzan ki'n anmase, ki koz aktivite ki nou'n fer, e sa parkour li menm. Msye Ladouceur d'Espeville in osi prezant kopi sa liv avek Sekreter Permanan pour Kiltir, Cécile Kaliby. Sa de kopi pou al dan larsiv kot Bibliotek Nasyonal. Kot libreri, mon asire i en liv ki pou enspir bokou nou bann zenn. Nou ti a kontan annan plis bann zistwar nou bann Seselwa avek zot bann, mon a dir, bann keksoz enpresyonan ki zot fer. E pour nou sa i osi, pour gard li konman en rekord, i enportan pour nou annan bann keksoz ki nou bann dimoun i fer, zot ekri e nou met dan nou libreri. Alors, mon ekspekte en liv ki nou pou ganny bokou zenn ki pou enterese, even bann reserser ki pou enterese pour get ladan. Pour sa proze, lekip Push the Limit ti kolekte en sonm 200 000 roupi ki'n al anver pennwar zanfan dan nouvo lopital La Digue. Lezot plan sa komite se pour fer en lekol pour bann zenn ki anvi fer kayak. Dan kad selebrasyon Lasemenn Frankofoni, bann etidyan primer ti rann vizit kot Bibliotek Nasyonal bomaten pour vwar lekspozisyon lo travay ki bann diferan klib Frankofoni in fer pandan lannen 2024. Bann etidyan ti partisip dan de vizit pour edik zot lekor lo fason pas lenformasyon e lo biodiversite. Je m'éduque, donc j'agis. I tenm Lazournen Lafrankofoni sa lannen. E tenm ki'n swazir pour lekspozisyon i Lutte contre la désinformation, dan ki diferan klib Frankofoni dan lekol primer in partisipe. Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti kot sa legzibisyon li osi, in eksprim son lapresyasyon ki zanfan zot menm pe konmans pran linisyativ pour devlop zot kapasite entelektyel. C'est avec un grand honneur pour moi d'être ici aujourd'hui à l'occasion du vernissage de cette magnifique exposition. Je m'éduque, donc j'agis, qui s'inscrit dans le cadre de la Journée internationale de la francophonie. Cette exposition est le fruit du travail passionné de clubs francophones encadrés par les enseignants volontaires de la francophonie répartis dans les 25 écoles primaires publiques des Seychelles. À travers leur visite au Jardin de la biodiversité à Barbaron et au journal Nation, les clubs francophones ont exploré des thématiques essentielles, l'environnement, l'information et la citoyenneté. Miera Savi, organizater sa lekspozisyon, i dir ki sa travay ki zot in fer i ed zanfan pour edik zot lekor atraver konesans zot paran, en liv ou zot ansenyan. Lekspozisyon, son premye lobzektif, se pour restitye bann vizit ki bann manrmay in fer an 2024, dan bann sit prensipalman kot Zournal Nation, akoz nou annan en tenm, lutte contre la désinformation, ki nou ti a kontan ki manrmay i ganny sansibilize lo la. Epi lot sit ki manrmay in vizite, se Jardin de la biodiversité à Barbaron. Akoz nou ti a kontan osi ki manrmay i ganny sa lenformasyon korek, sa fason osi ki mannyer nou prezerv nou lanvironnman. Apard sa de vizit, bann klib Frankofoni in osi organiz plizyer lezot aktivite pour kontinyelman devlop kapasite zanfan dan lalang franse. Kominote Franse e Seselwa an zeneral in kapab aste serten manze e labwason prodwi an Frans. Sa se a lokazyon lafet Lafrankofoni. Lalyans Fransez i organiz aktivite pour montre diversite lakwizin frankofonn e legzibisyon fanm ki promot lalang e kiltir franse. In osi annan performans lanmizik franse par artis tel ki Joe Samy e osi zanfan lekol. Parel j'ai autant appris. Aktivite diversite kiliner frankofonn ti fer kot car park Lalyans Fransez. Plizyer dimoun in pase pour vwar bann stall ki ti pe vann plizyer varyete pla e labwason ki ti annan. Ti osi annan bann liv franse ki bann dimoun ti kapab pran pour nanryen. Ça, c'est un plat typique Madagascar. C'est fait avec de la farine de blé, du riz et du lait de coco. Direktris Lalyans Fransez, Carla Georges, i dir sa aktivite pou ede promouvwar kiltir e leritaz franse. Il n'y a pas que la diversité française en gastronomie, mais il y a plusieurs, il y a ici aux Seychelles la communauté malgache, mauricienne, seychelloise, bien entendu. Et donc, nous souhaitions proposer en fait au public de connaître. Par rapport à aujourd'hui, donc, nous présentons en fait ce festival culinaire, mais accompagné de concerts de musique. Donc nous sommes ravis en fait de pouvoir proposer justement cette activité, ce festival culinaire, mais accompagné de la musique et qui représente aussi la culture francophone aux Seychelles. Et si je préfère l'amour d'une autre courtisane, oui, elle sera mon dernier jour, ma dernière compagne. In osi annan en legzibisyon lo bann madanm ki'n ede promouvwar lalang franse. Une exposition qui s'appelle Portraits de femmes francophones. C'était la mise en avant de femmes qui aiment parler français et qui ont osé aller jusqu'au bout de leurs rêves pour effectuer des métiers parfois difficiles, que ce soit certaines dans des carrières militaires ou dans des carrières un peu plus médicales. Mais voilà, c'était toutes sortes de métiers et dire aux jeunes, allez-y, et notamment aussi aux femmes, allez-y, éduquez-vous, agissez. Et par-delà, la langue française, c'est aussi un pont, c'est aussi un lien, c'est une ouverture. Nous savons que parfois les gens ont des difficultés pour venir à Victoria, hein, l'île est, enfin, on ne peut pas toujours se déplacer. Et donc voilà, on essaye de se délocaliser, de sortir de l'Alliance pour donner nos cours de français. Nous espérons ainsi toucher une plus grande majorité d'enfants qui ont envie d'apprendre le français et des familles qui ont envie que leurs enfants, bah, continuent dans cet apprentissage du français. Zanfan sorti lekol segonder Perseverance osi ti pe anim sa aktivite. Anbasader Lafrans Sesel, Olivia Berkeley Christman, ti osi prezan kot sa aktivite. Bonswar.